Un spettacolo Montalagoni di Lucasteio Vivo la neve di Munchibelli E poi di pronti sem profumare Stromboli bello a mezzo al mare All'alba vini capi ammirare Questo spettacolo senza la guardia E all'ultramonto che poesia Quando lo soli il cane impazzia E se lo guardi resti incantato Se lo guardi resti incantato Pare che parla, non avicciato E piano piano io scompari Come uno sonno in talomare La sera scindi tra l'usso e scuro Tanti lampari appicciano puro A Santa Femmia, a Santa Vennera Lo mare canta, come fuci tennale E sul pallone di passa la mura Io come un angelo dello signore Il portapace d'intra la guerra E impuglia sempre su questa terra Ma ora mi giro in talavaia C'è tanta pace, non canna abbaglia Mesi ma scurri Quanta armonia L'uomo è paese, la casa mia Nelle montagne spunta la luna Monti l'icimi ad una duna L'intra l'abiti sospiro vento E la vaiata pare d'argento E la macina E la un'azistante Una palla La montagna E la montagna Quanta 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 Grazie a tutti